Live-tika juste magnanognano bilan ny colonel Mikael. Maro olo mivolagna aminazy, ravagny raha jiaby, ravagny raha jiaby. Za tia anisany nivolagna koa fa après stratégiquement zegny tsy mety atao raha karaha igny. Zavanareo exemple zio Venezuela. Venezuela presque la guerre civile agny zio. Presque la guerre civile parce que le changement brusque tsy mety. Zava raha ataon'izio petit à petit, hitatsika izy nadosiny DG-ny secret, nadosiny DG-ny Jirama. Azonareo zegny. Donc il essaye coûte que coûte magnano raha mampiova raha. Fa atsika normal, atsika nijaly pendant 16 ans, atsika mila raha miova tout de suite. Tsy possible igny volaniko. Raha koa brusque regny tsy possible foi. Imagine izy zio nambelany maramila fo. Teo. Meloko baka civil, zay koa mila place. Imagine olorange tsy napetsanao foi. Olorange jiaby nadosinao. Tsy maintsy meloko fo koa baka ro. Azonareo c'est même ro nagnandroboka. Donc c'est pour ça que mila stratégie possible hitatsika d'ici quelques mois izy magnova izy moramora raha jiaby. Hitatsika ny maro koa nasanjo maro asanjo resaka fangalarana tany jiaby fa ny resaka izy resaka exemple pour nous Dunia là, il va avoir une affaire qui va sortir, ça c'est sûr. Il tient en berne, mais chaque chose à son temps. Zeni Blanco atsika mila mifankatia. Zavanareo zio, anareo misy za magnano vidéo 15 millions, olo jiaby mitramboky nagny. Tu vois? Raha tsisy dikany, olo jiaby mitramboky nagny. Raha vetaveta igny tiatsika. Mais raha manjary amin'ny firenenantsika ndraiky, io tsy jirentsika. Raha vetaveta olo jiaby milome, raha manjary amin'ny firenenantsika, io tsy zavatsika. Zeny volaniko, atsika mila mifankatia, nde tianareo nde tsy tianareo, izy koa tsika tsy mifankatia, io tsisy raha azotsika. Tsy mi-existe Rambo zegny tsy mi-existe volaniko aminareo. Olo andeha hagnano la guerre izy tout seul, amin'ny film fo igny. Amin'ny film fo fa mila mampiasa stratégie. Ary colonel Mikael mampiasa stratégie nazy, mahamara-mila izy tsy homme de politique, mais mampiasa, il observe d'abord karaha zegny ne. Zay ty, alohany zay mandeha la guerre, pendant au moins 1 an, zay magnano entraînement, mizaha karakory fandehanany terrain jiaby. Tu vois, c'est ce qu'il est en train de faire. Avoa izy pression, vangotrika pression izy amin'ny olo andeha apetraka anio. Tu vois, atsika tsy mandinika antsika nagnino olo ty napetraka anio. Misy antony tsetsika asa fo izy mizaha aia karakory fomba nagnasitriandreo vola bio. Équipe, car la France misy espion, américain misy espion, partout misy espion. Il faut qu'il y a des espions dans une équipe pour savoir ino raha mandalo, ino raha naloto karakory ny ouais. Non mais non, atsika mila mifankatia zay fo raha volaniko aminareo zay volaniko. Zavanareo azava atsika nareo mivolagna Sylvain, zay mivolagna izy eko mbola maro olo tia izy. Est-ce que Sylvain niboaka nankaratsa anareo? Izy tsara nankaratsa anareo. Or que sasa ndraiky mankaratsy izy. Jusqu'à nianty mila mbola mavandy koa reo. Zavanareo zio, anareo jiaby mikapaka député ni Cotier fo nadosindreo. Normal. Zavatra ny façon-tsika boka. Ireo tsara mijery de orange de ino, ny roa député mila petraka io fo fotiny maso point ro ny raha io. Maso point. Zegny amizay volako, Justine de tianareo de tsy tianareo, Justine elle est députée. Ary izy, tanao, député amin'io fo, tu vois, fa nagnaboaka sora fa, ne serait-ce que convocation, direct fa nivolanindreo fa ni démission izy. Azonareo, ne serait-ce que convocation. Il faut bien lire, normalement, izy koa misy certificat médical, exemple izy narary tamin'ny mbola mipody izy. Azonareo zegny, mbola mety mipody izy koa izy narary misy certificat médical. Zegny volako, atsika tsy mila mikapokapoko. Raha koa tsy atsika mangigny atsika, raha koa tsy atsika, mara tsy atsika boka. Fa atsika ndraiky mamoriporogno, magnano diffamation, nahazo vola igny, mila place igny. Anareo naregny rô, eto Antananarivo mivolagna raha karaha zegny. Atsika ao fo magnano raha karaha zegny. Atsika ao fo, tokony atsika miprotège atsika ndraiky mandoto atsika.
Zavasan'ny colonel nalefan'olo anao si be vita sakatia azonareo tsy fa tsy miady olo zavasanazy en espace même pas un an même pas 6 mois même pas 6 mois losy izy mandeha Abu Dhabi mahita mizaha karakory ampanjoso Madagasikara zegny amizay tsy possible izy io hiasa amin'olo araiky fo teo mivolagna mila miasa amin'ny la Russie non il faut que ce soit du gagnant accord ça doit être gagnant même izy miasa la France exemple olo talohany tsy nahay niasa possible niaraka la France ro président comme par hasard ro jiaby nazo nationalité français ireo koa fa milefa en France donc misy accord tagnatin'ny zingo misy accord azo miformer maramila gasy français miformer maramila gasy français miformer maramila gasy ça veut dire qu'il y a eu des accords io tsy etsika amizay possible la France io mivolagna ty 245 millions nareo amboarinareo lalagna ho an'iny président vola zay azonareo ho an'iny président io amizay tsika magnametsiny bien sûr la France il est là pour son intérêt atsika koa ne mila magnano koa pour notre intérêt atsika mila magnano ny intérêt tsika ny anty izy koa ro andeha iza sakatia non exemple terre rare base tuliara anareo zo volagna fa izy koa tonjo base tuliara la fautiny colonel Michael non fotiny ireo fa nagnano signature ro taloha ireo taloha fa nagnano signature soit 25 ans soit 30 ans fa karaha zegny karaha au Niger nireo nagnano signature amy la France resaka uranium sarotro amizay hiala zay mboka volanakany hoaninareo ke volanakany hoaninareo ke za tsy ambelanareo hiasa jamais de la vie boka mangala vola amy la banque boka nareo ka zay fiaigna amizay karaha mitovy zegny koa boka mitovy zany miady zonaka mbala hoavy Augustino io volanko zay mandeha moramora fo raha jiaby haiko izy ny ao fa io volanko il peut pas se diviser en deux le colonel maro koa raha robaty olo bio za tsy mahay manoratra teny gasy za mahay mivolagna teny gasy fa za tsy mahay manoratra teny gasy za ty tsary nandeha l'école gasy azonareo zegny za plus à l'aise amitaoko amy teny français izy za diso fo raha volaniko amy teny gasy misy sasany tsy mahazo amizay io za tsy raha gnano tsy excuse zegny mamako tsy nisy vola nampandefa za l'école à Madagasikara tagny lycée français to nandianako zay fo tsy magnefa écolage zay fotiny nisy nationalité français c'est pas parce que nous on avait nationalité français que zay ty mpagnarivo tsisy vola voilà tsambarinareo jiaby fa français ke izy mpagnarivo non oui asa tsisy raha nisy to antegna ty mandeha l'école chemise araiky short araiky pendant au moins 1 an azonareo zegny zany tsy za tsy avanda aminareo zegny za tsy mahay manoratra teny gasy tsy haiko marigny fa za ndraiky mivolagna teny gasy boka Diego voilà teny merina za tsy mahay fa za fo micomprendre areo ary za koa mikoragna amindreo za mivolagna amy teny Diego oui justement boka il faut qu'on soit unis zalahy il faut qu'on soit unis zegny fo problème tsika atsika tsy unis volanko aminareo zay tu vois marigny volagna rasta professeur igny tu vois azovy nikaiky rasta président naftagny azovy nikaiky rasta olo tokony naboaka atsika ty nagnano igny naboaka même tagny volanko aminareo zay za boka tsy mahay olo maro tary fa za mintsy nikaiky alohanao mandeha miza président andao anontania président iny raha tadiavinao mais raha zegny tokony nataony député ro jiaby olo be tanàna to mivolagna bon président havy tsao misafatra mety alefa maro olo nikoragna tary ary président tsara ny miavogno izy tsy miavogno zay mivolagna atsika tsy fankatia tank raha zegny atsika tsy uni fagnasasa hato amy Facebook io tsy dikany zay ty tsary nagnasanareo zay tsary mankaratsa anareo ndraiky traître tsy anao ino nazy vola anareo babanareo mba nagnameza vola io za koa ny retraité za koa ny miasa za tsy mijery volan-jo io tsisy raha jireko voy za misy le temps mandeha za tsy mijery ndeha paratandro tsy jireko
Fitiavako tanin-drazako io volaniko, za koa nisy la chance nagnano maramila gasy, mbola nataoko fa maramila gasy zegny, fa za tsy keny maramila gasy, za tsisy 15 millions andeha ifako andeha agnano maramila gasy. La France m'a donné la chance, nazo la chance za nandeha nagnano 22 ans, vita nipody zio za miary Madagasikara. Même za taona anao tsy vaza, anao tsy gasy, agnarananao tsy gasy, tsy jireko zegny amy taratasy fo micommande tanareo, za misy passeport gasy, za misy passeport gasy, za misy passeport vaza, tu vois, are tsy jireko amizay, tu vois, anareo fo marary foko amizegny. La vinaka mandeha tsara, la vinaka mandeha tsara. Anao i raha vitanao ta Diego Sarete, angotania olo mahay za, angotania olo mahay za, fa za fotsy agnano poerapoera aminareo eto fa za magnampolo magnano sport, za magnampolo magnano kare, za tsy agnano poerapoera zegny aminareo. Azonareo? Eto sy jalousie tsika mamona atsika, jalousie tsika mamona atsika. Anareo miconfondre système politique après amizay fitiavagna andavanandro. Anareo miconfondre zegny. Za ty volaniko aminareo contre Jocelyne, contre Sylvain. Za tsy ary nankaratsy reo, za mivolagna raha marigny fo. Za contre reo. Fotiny za tiako bora réglage to. Azonareo, niany ty iry bora réglage be zareo miala izy jiaby magnasary mivolagna fa za mankaratsy reo. Au contraire zavanareo publication naka. Ty volaniko bora réglage, maire Sylvain diaby ty mampandeha Diego. Anareo tsy mamaka amy farany, anareo amizay volagna fa za mankaratsy anareo. Retrombiagna za mankaratsy anareo. Atsika za fa najo bora réglage tagny. Nikoragna tamy bora réglage za. Fa positionné tsy mitovy. Tsy mitovy positionné. Bora réglage koa ta orange to e. Bora réglage ne orange. Maire ne orange. Justine orange. Azova colonel Michael orange. Ofiry olo orange to. Ke ni anty amizay antsika rancunier. Zava ro ty ro tsy rancunier. Ro fa karaha ty ro zio. Avianao TGV, avianao Adjo, avianao Ravalmana, alotsika agnano alliance, ataotsika tous les moyens tsy azondreo état fédéral ty. Azonareo zay, atsika ndray mimaly fo. Or ke tokony allo basy gny orange fa vita igny. Zio afa eto. Anareo fa misy expérience ny politique. Zio arakaraka n'olo mitondra firenena. Azonareo, aujourd'hui ro diaby zio magnaraka ordre ny colonel Michael. Exemple, Jocelyne to possible ne misy projet izy, atao projet tsy vita. Fotiny agnabo mivolagna aminazy, non. Tsy mety projet non, tsy ekene. Zava, miala secret, miala directeur en secret, miala DG Jirama. Zava raha nataony. Vous êtes pas content encore? Mbola misy ny critique anareo, matanjaka anareo koa même politique. Misy sasany critique colonel Michael, même nandeha président Fokontany izy tsy voafidy. Azonareo, niany izy magnasary misy, izy koa boka anao misy expérience, mitsangana. Karaha nataony colonel Michael, pourquoi pas un autre? Karaha nataony ZNZ, nitsangana ny ZNZ. Anareo koa mila place. Donc mitsangana koa anareo. Mitsangana koa anareo. Anao koa tsy te Jocelyne par exemple. Aloha anao mangala place ny Jocelyne, nagnino tsy comment ça mi représentagny anao. Anao koa tsy te izy koa tsy izy raha vita. Mitsangana. Tanao za tsisy mahay mais c'est juste za nagnano vidéo, olo mikeky za tsy za nikeky reo. Ireo mikeky za. Jusqu'à nanty. Jusqu'à eto Antananarivo. Firy olo baka Antananarivo teto mikeky za. Olo baka Toliara eto Antananarivo, zay mila mizanao, zay mila mizanao. Tsisy problème volaniko. Za tsy olo raciste. Atsika jiaby gasy jiaby tiako. Ndiaboka izy tiako gasy jiaby. Za ty tsara nangasasa anareo volaniko zay. Anareo ndraiky ndazo vola, mikry comment ça, mila poste, tsy jireko volaniko zay. Hitanao la vinakany mandeha tsara. Mi voyage za, mi voyage. Tsy te voyage za mipetraka. Azonareo zay, la vinaka mandeha tsara. Za fo tiako expérience hitako ta ivelany amezako anareo. Expérience anareo mivolagna mila atao état fédéral tout de suite. Za pour état fédéral raha zegny tsy possible. Tout de suite tsy possible. Fotiny changement brusque zegny. Mila atao décentralisation effective. Io amizay agnatin'ny fifidianana, io tsika magna référendum, io tsika magna raha jiaby. Exemple volaniko aminareo, zavanareo Venezuela volaniko.
mialamboetry olo jiaby fôtiny c'était un changement brusque. Zio amizay le colonel ty magnano izy moramora mais il y aura des changements d'ici 6 mois, hitanareo fa misy changement koa. Tsy maintsy changement possible, il y aura des députés quoi adosony koa azonareo zegny izy koa tsy tianareo le député aby ataova karaha fataonareo Diego avy lanko Diego fo anareo magnirika député aby ty magnano signature pour contre Sylvain raha zio koneko e anao député anao magnaraka anao taova signature mila magneky olo jiaby misy sasany tsy magneky zay fomban-jaza la tsy karaha zegny. Yo tsisy olo miprofity za koa tsy tia maly appel anjou tsara valiako koa za tsisy olo miprofity za volako zay tiako magnano karaha io parce que je me sens bien, je me sens utile za mbarinareo fa nareo nahita photonaka niaraka tamy président tary tsisy photonaka niaraka amy président za tsy mangala sary miaraka amy président zegny nabokako olo fa za magnano vatanana non azonareo zegny za tsy olo karaha au contraire firy olo mandefa CV nazy aty volanko écoute anao olo baka avaritra alefako amy président fo izy ty volanko fa après za tsy sûr aleny fa alefako fo ndraiky volanko alefako taova lettre de motivation mo tsara sarotry zay donc zegny volanko notre mentalité il faut le changer franchement atsika ne tokozan'olo atsika fo avoabaraka kone atsika fo avoabaraka volanko zay donc voleza atsika mavita amy critique président ne za mavita amy critique président mais il faut que ce soit constructif, il faut pas que ce soit destructif. Atsika mivolagna exemple kofa lidaliana nangala vola nagnanino mais putain mais c'est une diffamation nagnino izy tsy torinareo colonel mangala vola nagnino anareo nahita nagnino tsy mitory simple ne zegny anareo koa misy raha zay firy preuve aboaka anareo io fa preuve amizay tsara aboaka anareo mariny preuve aboaka ao nigny tsy aboaka anareo preuve zegny amizay misarotra aminakabaka ivolagna olo volagninareo zay Sylvain namadiky vola nareo nahita nagnino tsy nivolagninareo nagnino tsy nivolagninareo imagine za zio mivolagna fa bola réglage koa nazy vola mamy Ravatomanga tianareo raha karaha zay non parce que c'est une diffamation raha diable zay tant que vous êtes pas sûr il faut rien niboaka preuve resaka avion 77 igny nisy proof io antegna masaky mivolagna fa atsika tsisy preuve io tsika mila mivolagna non c'est pas comme ça. Voilà zay fratadiavintsika ane atsika mila mampanjoso tanànatsika zala tanàna Diego koa mangatsa tsisy tsaratsarany Diego volanko aminareo zegny atsika misy la plage atsika misy volamena atsika misy inona tourisme zegny raha tokony hidiavagna atsika jiaby mivory miady zay zavanareo Tuléar ro manafo aby ine resaka état fédéral ro mitaky fo haiko tsy azondreo tout de suite fa miréfléchir ro agny mafa maromaro olo itaky état fédéral ty mila ataotsika tous les moyens azonareo zay donc atsika mila magnano raha karaha zegny fa tsy ankaratsy namatsika fo isanandro atsika ankaratsy namatsika c'est pas comme ça za fa hitanareo nankaratsy candidat ny bourra réglage non azonareo zegny même anareo magnirika olo mivolagna za tsy jireo déjà tsy jireko mais par le respect za mamala anareo tsy tokony jireko feky raha volagninareo parce que ça ne m'atteint pas azala maramila ne m'a pas atteint que anareo vous allez m'atteindre jamais de la vie vous allez jamais m'atteindre mais dépose plainte devant la police andesa papier fa anao misy preuve andesa soit atova amy Facebook ato koa atova amy Facebook ty za koa nisy preuve zegny nagnino aboakako tsara beky boka aboakako tsara beky anao koa misy preuve amezanao za aparitako eto à condition preuve marigny izy koa tsy preuve marigny on sait tout simplement atsika ty zava raha nataon'zao tamy maire Jean-Luc Javolijara
hein? Nagnasary nisy preuve rô, tsisy preuve zava, tu vois? Karaha zegny fomba antsika zio mankaratsy olo fo, mankaratsy olo, hein? Firy anareo taty mivolagna mera Jean-Luc Diavolojary fa tsy mipody eky io fa nazony PDS, i raha majanoka Diego jiaby nivolagna teto, nagnano live da, ino volako taminareo, io mipody fo io volaniko, io mipody fo, tu vois? Izy koa pression avy io mipody fo, même colonel Mikael izy koa rongana vahoaka, io rongana fody, tout le monde, io arakaraka ny vahoaka, tu vois? Raha koa juste fo, tu vois? Izy koa nataony kofa lidaya zay, ben un jour viendra, izy mivadika raha vatomanga koa, azonareo zay, fa aujourd'hui, atsika mivolagna fa hitatsika raha vatomanga monopoliser ny raha jiaby, ny monopoliser ny raha vatomanga raha jiaby, voilà. Izy koa ndraiky misy preuve, za d'accord aminareo, za d'accord aminareo. Ah oui, mais on va pas juger les gens sans mivadiky diffamation zegny, tu vois? Izy koa ndraiky anao misy preuve ka ravoravo za, voilà, tout simplement. Bon, mafanafana ato andeha renjarenja hely. Allez, merci anareo nitandregny.